Makkeda iyana de'ga tau kasiasi, tama manengngi ranaka tau sugie. Apa iya tau kasiasi ko de' natarima sekka, de' natarima passidekkata, de' namadosa. Iya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de' namadosa tu. Tapi iya ko idi de' nassu sekkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de' nawedding matterima kasih tau matterima sekka, tapi tau mabberewe sekka matterima kasih. Napodangi makkeda terima kasih banyak, tapassalama'ka lino akhirat, apa tatarima sekkaku. Yo, ko makkokkoe sibalikenna. Akkeda wenjo na tau iya de' gaga dia menari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Karena kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de' terima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau iya de' gaga dia menaga rennu-rennuna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi tu makkeda de'ga engka makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu de'gaga tau sekke tu. Tau magala mi millau maega. Iya, iya mimpai makkeda masekke, Pak, millau na de' dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu de'ga tau sekke, tau magala mi millau maega. Coba negara aja tillau tanah de'ga tau sekke. Allahumma shalli ala sayyidina. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami ta'zimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami ta'zimi alena gurutta Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau Roy Suryo, ya. Iya, alhamdulillah, yang kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir membersamai kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Ya, Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zohiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya penting usampaikan ini, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de'ni pakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting kita melangitkan doa. Makanya ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Sukkuruki Bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkeda magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yang kalingai di, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnatud dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De'tona marejjing, de'tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, yako weddingi tawajibkangi anakta mapala iye. 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnatud dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Yako cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Yako surah Yasin, ndak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Yako Tabaraka tapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan tapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal, kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa kiruntu kan? Kan engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pernah riolo nengka dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onro masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo koe, onro masau ko benrene. Kadang engka pondok pesantren ko, engka onro prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Ya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, dena mungkin dia tau kasi-asi okko tu. Apa kira? Aja takkeda masih je nengka tau kasi-asi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Dengan itu, ya ko meki patadde tau sogi atau kasi-asi magampang aja bawang naga tau sogi. Ya dia tau kasi-asi. Karena yang membedakan itu, oke, kira. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya tau kasi-asi ko de natarima sakkae, de namadosa. Tapi iya tau sogi ko de napassu sakka, tama ranaka. Makanya sebenarnya itu tau kasi-asi passalama itu sogie. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka tau melo pataddengi tau kasi-asi, podai kada salari Indonesia, de na cocok. Nasaba manrasa tau sogie ko de tau kasi-asi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Maka dia na de tau kasi-asi, tama manengi ranaka tau sogie. Apa iya tau kasi-asi ko de natarima sakka, de natarima passidekkata, de namadosa. Ya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de namadosa tu. Tapi iya ko idi de nasu sakkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de nawedding matterima kasih tau matterima sakka, tapi tau mabberewe sakka matterima kasih. Napodangi makkeda, "Terima kasih banyak, tapassalama'ka lino akhirat, apa tatarima sekkakku." Yo, bu, makkokkoe sibalikenna. Gitu. Akkeda wenjo na tau yaleng gaga de melari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de naterima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau yaleng gaga de menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi tu makkeda dega engka makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu dega tau sekke tu. Tau magala mi millau maega. Iya. Jadi itu kan tau sekke. Engka makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpai makkeda masekke, Pak, millaui na de dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu dega tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba gare aja tillau tanna dega tau sekke. Enggak begitu. Kadang-kala kan pemerintah bingung. Ah, nasa tu maka sekke pemerintah, padahal alena de paja mappelleng. Boleh lima kibua surat keterangan kurang mampu, stres jamaah nataro kan gitu. Itu tapi de to gaga ko to de gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa, berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Iya. Jadi makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa ya, namanya ki pallempu aja de mereka. Itu sudah peki pejabat de disekedo-kedo mangoloke. Itu jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk ya, tidak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menit rapat, ko pura tu maccurita meni. Iya, begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de tu tanrai maneng, taruntuk kamaka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladda mana ketua, de siruntuki de mana cawa-cawa na alena mau palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kamaki, taperkenalkan aja tamasi makkeda iya pengurus NU na Ustaz, ranting aku itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ini ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Mata ulun. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang tidak bisa. Kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang. Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddeng iyaro, mabbarasanji, mabbaca doang. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doang, ada di sama baca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu amaliah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellu Limpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliah NU. Jadi ko engka pasala amalatta bukka rabani bo nakadeng kamu baca. Iya, aja tu lima pasala. Iya. Iya, itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere rangi. Iya ko engka acara. Makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo de na mega racun napake tauwe naduppai asena. Kan begitu? De na mega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri racun cia to mate. Cagillu mi bawang, makkotto ko siulunna menre. Maka tidak kagak cia mate. Ini kan begitu. Iya. Maka ladde ega, engka diracungnge, engka ni pake maddupa-dupani racungnge. Madodong asewe, de' na mate serrie. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta riolo macca ladde kali-kalinna. Ya nengka aga-aga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno gallungnge aga nasennengngi, mappalili. Do? Nisseng mopa ko tomatoa, ya nak monri de' na nisseng, ya. Ya, nisseng mopa, apa udah tiba na mopa ero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. De' na noko, de' na tanre esso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu, karena saya sudah dapatkan. Dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokko apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada mero nak baca doangngi. Memang palili mabbaca doangngi, mappanobine mabbaca doangngi. Nasaba de' naliwengi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalamang kamopi ero anrewe de' napayani lao doangengngi malaika. Jadi iya ko ero tau panrewe ka tau massempajang. Makanya kan disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mi tale paboto mi tale nanrei, palingan napake mi makkandang. Desa tamadosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge tolli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampongmu, ale bani wae rinu nainungi. Yang penting ninungi wae cekkemu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makkuami tu. Ijaja tama sekke. Ko engka tau panrita tama, yo pi tania apa ulama, hutaba mi. Iya, engka guru-gurutta ulama-ulama datang, usahakan. Mari, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga. Dulu kan tidak mau saya. Kalau disuruh ka doang, engka tabe ustaz doang cedde wae. Udongi bami, waru bami. Oh, engka makkeda, de' tinungi. Di Kalimantan itu makkareji, Pak. Ku ilo doang nalengi wae masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Wae, bukan mai ko 100 botol de tasi tako. Wae, bonangi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah kiai sepuh itu, muridnya kiai, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun dia melo doang, yang penting kami minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalenni anakna. Jadi de' to na perlu mudongi, inu bawani. Makanya ko de' mulai minungi paccurubani pajjellomu nappa mulepa. Yang penting engka muala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissenni kekurangatta ro de'. Itu gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua amalan-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkedako nak mabbaca doang. Aga ipio ko mabbaca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? De'ga kaitanna siba doa paddoangengnge. Tapi ero tomatoatta riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de' nitarima, ko de' nitarima paddoangengnge, okki anre maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 essona 40 wenninna ko kuattanna. Iya nassempajang engka ulolongeng. Iyanatu nakkeda de' anreki. Iya napalinna ka nganre. Jadi de'ga hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iya ko de' nitarima doangnge, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe, makkeda pekkoni anrewe, yakkamma de' nasusakka, na de' nangki masalah mage, na de' taddengi barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewe lao bolana, nalengi songko, nalengi waju-waju, nalengi sandala, napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukurasi, magai supaya napanrei anakna, de' naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo, pui di toli ciddimi rennungeng. Ah, purani millau doang selesai nyadi. Ko diterima paddoang. Akhirnya no, de' gaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, ku pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki na passadiangengi lipa. Lai mabbule tomate, na lesi lipa, pallapi na koro, magai. Padahal tau amatengengi. Nah, begitu, tau amatengeng. Magi nengka, iya lesi pallapi, tau masessa na iya, oh be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng tu. Iya, degaga kampong nonroi Ogi, de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. Dia bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan, ada suku lain kan, nasuro benena lo mattaneng ko galungnge, nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minum-minum ko wiri lalengnge, nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Saya mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe miti wasai ko engka tau toli mannenna ko lennaki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De tamaliwasa ko NU tu urusu. Iya, de tamaliwasa. Aja mo tamaselang. Engka barakka'na, tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ro, Pak Guru Kak Kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya ko engka tau makkeda de nillau doangengngi tau mate, de gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Agi poko to tangki buru e. Assalamualaika ya ahlal kubur. Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ya ko najawab, ikan nillau doangengngi. Ka makkeda waalaikumsalam. Berarti orang mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Itu juga deh. Logika sederhananya kan gampang. Iyaro toli tau mappasala, tau makura baca ni itu. Idi kacio-cio tona toli pasala, toli makkeda ni. Tongeng jero kapang. Ya kan makkiro. Padahal Nabi kan mengatakan 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai, ko tania tau makanja tongeng doccilinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu nattenna Nabitta ipau jana taena rekko toloki buru e, ko engka tau mate itu. Tau mate makkeda. Tapi makanya tu tona tu pau makkeda aja lalo tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de tonga gasengerenna, Pak. Dega. Tuo ina tuli sigari gisi na tennita. Nappa niko tau sekke mate, de nangka tatterri. Sikat dini teh. Maka itu. Asal laba ni. Oh, kikiri gelat tu. Iya, aja tamasekke. De sisa gasengerenna tu. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iya ko macai i Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, kata Allah. Iya, aja tu masekke. Itu gaga sih ngaranna, Pak. Namo to sekke, cacat itu to sekke. Iya, aja takkada tau basa mono to sekke, cacat tu. Mate sinasa toloki bure nappa ibaca senna. Iya, anu, wuh, sekke pa biasa itu. Padahal buruk di buku-bukunna iya. Demo pada paja ipo kada tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Ini, abessaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Iya. Kakamma kalenna bawangngi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nangka dita 500 rupiah di koin. 200, dena jaga di 100, di 1000, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga sanna. De to nioki makkada hajji anu ni bukka, oh, 2000 rupiah. Engka to tu hajji gangka sikku lawanna na tak 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. Iya. To gaga, Budi? Aja tapasipulung-pulung lawa, Bu, mega ladda. Baine monri mi tu male ko mate. Upoda memeng ni. Masa ja de nallakkai, nabbaine lakkai ta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palagi ko mate. Iya ko de tamateppa rewa ni matu tanaiwi. Tapacado-cado ko pura manre nappa tatanai makkada, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkadami, "Taromui rita." Palinga itu jawabannya. Iya, iya, makanya upasengi mesti ada sedekah. Degaga, Pak. Iya ko wija-wija irennuang, ai dega. Sering saya sampaikan. Iya ko anakta irennuang massumbang, makkada to matotta riolo pasengi. Iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing murennuang buta rapa ko. Iya. Makua. Itu kere, anakta na bawang, istilah Juppandang makkuliah, iya bina talipo ko cappu idina. Iya, engka kadang kan talipong ki anakta lai massikola ko Juppandang Jakarta, makkada, "Mak, purani ga manre, madisi." De nengka. Iya minang ka taliponna tu ko cappu idina. Iya ko engka ni kirimang lettu ma SMS, terima kasih lettu ni kirimatta. De nengka nanang monrinna tu. Tuoki, apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta le siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi to e makkokko kasiage lo massiara kuburu selalu sitaung. Kedua, pajai. Iya. Iya, ita ni gare. De na tapassadiangang aleta manrasaki. Iya, aga melo, Pak. Makkeda lakkai ku, ih, pajai. De. Wija-wija lagi. Iyana tu pamakkeda tomatoatta riolo, wija-wijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iya ko tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, Pak Bu. Na de gaga to jampang. De gaga. Bicara lino de gaga jampang. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "Wih, 40 ni pe essona." Na de metto na engkani nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Korang. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tuh, wali. Makanya yang dari DDI, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua, dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De natanreki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De na mega modalana, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan, "Siapa yang mengurusi NU?" Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK na ko de naurusu NU tania santrinna Hadratus. Tapi namo de gaga SK na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata, makkeda engkani logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siuleng, insya Allah engka sumbangsita lokko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji itu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan, mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid, apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mamagi-magi nawale Puang Allah Ta'ala nasiba barakka. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. Dena mega walengi, tapi ko degaga tulle mala caramaku mappammula-pammulanna lettu cappa'na, engka tellu pasangangngi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawa siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfarta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iyatu istighfar e pabbukka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan ina pintu dalle e tabbuka. Buka maneng mi jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian ya tosi di 40 e nalla yase, salawat tetap pegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iyatu isa'na salawat e barakka. Iya, jadi isa'na istighfar e pabbukka dalle, isa'na salawat e barakka, supaya anakta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegaini salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawa. Yo kui di malolo dua mo pai taja ko de to mate malolo to mate matoa. Yo kui di matoa dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki, makanya tercigau. Passadia memang ni aleta. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu sesakna salawat e barakka. Cuma itu salawat e aja tabaca bawang. Katunasa topanrita riolo makkeda salawat lettu, ipallisai. Iya ko makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala tingerang. Ala, nappa tapahadere nabitta. Engkapi hadere nabitta nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca to ko makkonggo. Iya, jadi, mas, beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu. Ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega ko yulimu pahadere, insyaallah. Sileang tu. Sileang. Ini penting saya wasiatkan. Makanya itu nakkeda tomatoatta riolo, pallisa i salawatmu, aja mubaca bawang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu yang sama kami hormati, demikianlah tadi kita dengarkan bersama arahan dan tausiah yang disampaikan oleh Gurutta Ketua Tanfiziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Oleh karena itu, kami ucapkan jazakumullah khairan katsira. Bapak dan Ibu yang sama kami hormati, sekaligus menjadi informasi sebelum kita tutup rangkaian acara Lailatul Ijtima pada malam ini, bagi bapak-bapak dan ibu-ibu yang ingin bersedekah melalui koin Nahdlatul Ulama, kami persilahkan untuk berkoordinasi langsung dengan Ustaz Mukhlis Bucoli, S.Pd.I. Sekali lagi, kepada Bapak dan Ibu sekalian yang ingin bersedekah melalui koin Nahdlatul Ulama, kami persilahkan untuk berkoordinasi langsung dengan Ustaz Mukhlis, S.Pd.I. Acara selanjutnya, pembacaan doa yang akan dipimpin langsung oleh Gurutta Al-Ustaz Lukman Kato, S.Pd.I., M.Pd., Ketua Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Tellu Limpoe. Kepada Gurutta, فعليه فليتفضل مشكورا. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk mendapatkan keberkahan dari acara yang kita laksanakan pada malam hari ini, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menghadapkan jiwa dan raga kita. Mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan, keselamatan, dan kebahagiaan baik di dunia terlebih lagi di akhirat kelak, insya Allah. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته ولجميع المسلمين. إلى مؤسسينا نهدلة العلماء. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الشافي. بسم الله الكافي. بسم الله المعافي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم سبحانك الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bapak dan Ibu yang kami hormati, demikian tadi pembacaan doa yang dipimpin langsung oleh Gurutta Ketua Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Tellulimpoe. Oleh karena itu, kami ucapkan jazakumullah khairan katsira. Bapak dan Ibu yang sama kami hormati, dengan berakhirnya pembacaan doa tadi, maka berakhir pula seluruh rangkaian acara kita pada malam hari ini. Mudah-mudahan seluruh rangkaian acara, kehadiran Bapak Ibu hadirin sekalian, insya Allah diberkahi dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketua Tanfiziyah Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, yang kami hormati Ketua Ikatan Sarjana Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, yang kami hormati para Ketua Tanfiziyah MWC NU yang sempat hadir, yang kami hormati Ketua Lembaga Dakwah NU, yang kami hormati para pengurus Ranting NU se-Kecamatan Tellu Limpoe yang akan dilantik nanti, dan serta para tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir. Izinkan kami membacakan surat keputusan pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang tentang pengesahan pengurus ranting NU se-Kecamatan Tellu Limpoe. Bismillahirrahmanirrahim. Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, setelah menimbang dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, mengingat bahwa personalia pengurus ranting NU se-Kecamatan Tellu Limpoe dianggap telah memenuhi syarat dan telah memenuhi ketentuan organisasi. Dengan senantiasa bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, seraya memohon taufik dan hidayah-Nya, memutuskan, menetapkan, pertama, mengesahkan pengurus ranting NU atau PRNU desa dan kelurahan se-Kecamatan Tellu Limpoe masa khidmat 2025-2030. Kedua, mengamanatkan kepada pengurus ranting NU kelurahan dan desa se-Kecamatan Tellu Limpoe untuk melaksanakan tugas kepengurusan NU di daerahnya dengan keharusan berpedoman kepada anggaran dasar dan anggaran rumah tangga Nahdlatul Ulama serta peraturan perkumpulan yang berlaku di lingkungan Nahdlatul Ulama. Ketiga, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkannya dan apabila terdapat kekeliruan akan ditinjau kembali sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Pangkajene pada tanggal 6 Safar 1447 Hijriah, bertepatan dengan 31 Juli 2027 dan berakhir pada tanggal 31 Juli tahun 2030. Bertanda tangan Rais Syuriah Kiai Haji Muhammad Asri Kasman, Lc., Khatib Syuriah Dr. Wahidin Arafani, Ketua Tanfiziyah Gurutta Muhammad Yusuf, S.Sos., Sekretaris Mashuri. Lampiran surat keputusan. Pengurus, kami mohon yang disebutkan namanya untuk berdiri supaya bisa cepat selesai dan kita lanjutkan dengan tausiah. Susunan pengurus ranting NU, PRNU Kelurahan Amparita, Syuriah, Rais Syuriah, Ustaz Mansur, ST, Wakil Rais Herman, S.Pd., Khatib Dr. Eli Hamid, M.Pd., Wakil Khatib Sulfikar, S.Pd., M.Pd. Tanfiziyah, Ketua Muhammad Irfan, S.Pd., Wakil Ketua Awaluddin Nasir, S.Sos., Sekretaris Akbar Bahar, S.Pd., Wakil Sekretaris Muhammad Aswar, S.Ag., Bendahara Milawati, S.Pd. Kelurahan Arateng, Syuriah, Rais Drs. Haji Batman B, M.Si., Wakil Rais Haji Syamsuddin, M.Sag., M.Pd., Khatib Haji Ramlan, S.Ag., M.Pd., Wakil Khatib Abdul Aziz Bongkasa, S.Pd. Tanfiziyah, Ketua Febri Ehwardana, S.Pd., Wakil Ketua Tanfiziyah Muhammad Ilyas Nurung, S.Pd., Sekretaris Subhan Rasak, S.Pd., Wakil Sekretaris Muhammad Saleh, S.H., Bendahara Haji Sulhan, S.E. Pengurus Ranting NU Kelurahan Toddang Pulu, Syuriah, Rais Jamaluddin, Wakil Rais Martang, S.Pd., Khatib Ilham Muhtar, S.Pd., dan Wakil Khatib Muhammad Nawir. Tanfiziyah, Ketua Muhammad Ridwan, S.Pd., Wakil Ketua Muhammad Aswar Bahar, S.Ag., Sekretaris Muhammad Ali Nur, Wakil Sekretaris Muhammad Aswar Zainuddin, Bendahara Muslimin SE. Selanjutnya, pengurus Ranting Nahdlatul Ulama Kelurahan Baula. Syuriah, Rais Haji Bahar Abdullah SH, Wakil Rais Raeleng SPD, Katib Mulyadi, Wakil Katib Haji Baharuddin. Tanfiziyah, Ketua Tanfiziyah Muhammad Yahya SPD, Wakil Ketua Lukman Hakim, Sekretaris Muhlis P. Colli SPD, Wakil Sekretaris Haji Awi, Bendahara Muhammad Saki. Selanjutnya, pengurus Ranting NU Kelurahan Pajalele. Syuriah, Rais Haji Lukman Hasim SPdI MA, Wakil Rais Wahyuddin SPD MPD, Katib Amiruddin Ali SPD MPD, Wakil Katib Abdul Razak. Tanfiziyah, Ketua Amir SPD, Wakil Ketua Amran Hasim SPD MPD, Sekretaris Jumarlin SPD, Wakil Sekretaris Muhammad Fadlan, Bendahara Mutawakkil SPD. Selanjutnya, pengurus Ranting NU Kelurahan Massepe. Syuriah, Rais Abdul Haris Jawad SPD, Wakil Rais Arimin SPD, Katib Imran Nasir SPD, Wakil Katib Haryono Syamsul SH MH. Tanfiziyah, Ketua Ramayana SPD, Wakil Ketua Muhammad Anwar SPD, Sekretaris Antoni SPD, Wakil Sekretaris Akbar, Bendahara Asri. Selanjutnya, pengurus Ranting NU Desa Teppo. Syuriah, Rais Surya Sulaiman, Wakil Rais Rustan Rashid SPD MPD, Katib Surya Rahman, Wakil Katib Usman Bora SPD. Pengurus Tanfiziyah, Ketua Muhammad Rusli, Wakil Ketua Muhammad Ayub, Sekretaris Abdul Latif, Wakil Sekretaris Muhammad Gusri, Bendahara Haji Sabri. Selanjutnya, pengurus Ranting NU Desa Teteaji. Syuriah, Rais Surya Mustafa SAG MPD, Wakil Rais Faisal Sardi SPD, Katib Haji Muhammad Amin SAG MPD, Wakil Katib Muhammad Rifial Sardi SPD. Tanfiziyah, Ketua Firdaus SPD, Wakil Ketua Restu Wijaya SPD, Sekretaris Ahmad Safwan, Wakil Sekretaris Muhammad Awal Ramadan SPD, Bendahara Hasbullah S.Kom. Selanjutnya, terakhir, pengurus Ranting Nahdlatul Ulama Desa Polewali. Syuriah, Rais Surya, Haji Palwi Rahman SAG MAG, Wakil Rais Ismail Sofyan SPD, Katib Ambo Masse dan Wakil Katib Usman Anwar S.Kom. Tanfiziyah, Ketua Suharyono SPD, Wakil Ketua Alimuddin SPD, Sekretaris Muhammad Tasmir SPD, Wakil Sekretaris Ambo Suparwan SPD, dan Bendahara Salman Saini. Ditetapkan di Pangkajene pada tanggal 6 Safar 1447 Hijriah. Selanjutnya, kami undang dengan hormat kepada Gurutta Ketua Tanfiziyah Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, Gurutta Muhammad Yusuf S.Si. MA, untuk pembaiatan pengurus ranting MWC se-Kecamatan Tellu Limpoe. Kepada Gurutta, فعليه فليتفضل مشكورا. اللهم صل. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila muassis Jam'iyati Nahdlatil Ulama, Kiai Khalil Bangkalan Madura, Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasballah, Kiai Bisri Samsuri, Kiai As'ad Samsul Arifin. Syekhul Lillahi lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Taibuna ilallah. Taibun. Taibun. Bapak-bapak dan para sahabat sekalian, malam ini adalah malam kita berbaiat ke Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Ada tiga hal yang penting saya sampaikan, saya wasiatkan, dan ini menjadi pegangan kita sebelum kita berbaiat di Nahdlatul Ulama. Yang pertama, kita ini adalah pengurus. Dan pengurus itu tidak banyak. Tapi saya ingin sampaikan bahwa yang menjadi santri Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama, itu bukan hanya pengurus, tapi siapa yang mengurusi Nahdlatul Ulama. Jadi kalau pengurus ada SK-nya, kita semua. Tapi siapa yang mengurusi, walaupun tidak masuk pengurus, maka dia adalah santri Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Dan siapa yang menjadi santri Hadratus Syekh, maka Hadratus Syekh yang akan mendoakan husnul khatimah dan diberikan keberkahan dalam hidup. Karena kita bisa masuk surga bukan hanya karena amaliah kita, tapi juga melalui jalur syafaat para wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, organisasi Nahdlatul Ulama ini bukan milik kita, tapi dia adalah milik Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Maka ketika kita berbaiat pada Nahdlatul Ulama, maka sesungguhnya kita berbaiat untuk menjadi santri Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Dan saya mohon, ini nama baik Nahdlatul Ulama itu dijaga, karena di pundak sahabat-sahabat semua itu melekat logo Nahdlatul Ulama. Segala perbuatan kita itu sudah dikontrol, bukan hanya di lembaga organisasi secara kepengurusan, tapi juga dikontrol langsung para muassis Nahdlatul Ulama. Kemudian wasiat saya yang ketiga, masuklah berkhidmat di Nahdlatul Ulama, jangan hidup di Nahdlatul Ulama, tapi kita hidupkan Nahdlatul Ulama. Kita masuk ke sini bukan mencari apa-apa kecuali barakah dunia akhirat. Dan siapa yang mengurusi NU dengan penuh keikhlasan, maka insya Allah akan dibimbing oleh para wali-wali Allah. Dan siapa yang mengurusi NU dengan penuh keikhlasan dan berkorban untuk Nahdlatul Ulama, baik materi maupun tenaga, maka insya Allah anak-anak keturunannya akan diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tiga nasihat yang penting saya sampaikan sebelum kita berbaiat untuk Nahdlatul Ulama. Jadi, saya baca nanti untuk yang diikuti, saya akan sampaikan, ada yang kita nanti ikuti. Jadi, saya baca dulu naskah baiat untuk pengantar. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu Ta'ala, "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil 'adl. Innallaha ni'ma ya'idukum bihi, innallaha kana sami'un basira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyah. Ikuti saya, setelah saya baca, kita semua, saya minta kepada seluruh untuk mengikuti baiat ini. Masa khidmat 2025-2030. Masa khidmat 2025-2030. Dengan penuh kesadaran dan tanggung jawab. Dengan penuh kesadaran dan tanggung jawab. Dengan ini berikrar sebagai berikut. Dengan ini berikrar sebagai berikut. Pertama. Pertama. Akan mengamalkan dan mempertahankan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Akan mengamalkan dan mempertahankan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Secara murni dan konsekuen. Secara murni dan konsekuen. Menegakkan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Menegakkan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan patuh pada anggaran dasar. Dan patuh pada anggaran dasar. Dan anggaran rumah tangga Nahdlatul Ulama. Dan anggaran rumah tangga Nahdlatul Ulama. Kedua. Kedua. Akan melaksanakan tugas dan kewajiban. Akan melaksanakan tugas dan kewajiban. Sebagai pengurus Nahdlatul Ulama. Sebagai pengurus Nahdlatul Ulama. Dengan sebaik-baiknya. Dengan sebaik-baiknya. Demi untuk kepentingan Nahdlatul Ulama dan kepentingan umat Islam. Demi untuk kepentingan Nahdlatul Ulama dan kepentingan umat Islam. Dan kepentingan masyarakat Indonesia pada umumnya. Dan kepentingan masyarakat Indonesia pada umumnya. Ketiga. Ketiga. Akan menyumbangkan tenaga dan pikiran. Akan menyumbangkan tenaga dan pikiran. Dalam rangka ikhtiar. Dalam rangka ikhtiar. Untuk membangun manusia seutuhnya. Untuk membangun manusia seutuhnya. Demi terwujudnya masyarakat adil makmur. Demi terwujudnya masyarakat adil dan makmur. Yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih, kita semua telah berbaiat di Jam'iyah Nahdlatul Ulama, dan kita ini adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah. Sekali lagi, kami ucapkan terima kasih atas semua kesiapan, siap mengorbankan jiwa dan raga demi membangun umat dan kejayaan bangsa Indonesia, dan tetap berpatokan kepada Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia. Terima kasih. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada sahabat yang telah dilantik, kami persilakan untuk kembali ke tempat. Hadirin yang kami hormati. Acara selanjutnya.